nabamenyesha yuko igihugu ca Chad twasanze mu biharuro batubwiye icyayi banywa ku mwaka kirarengeye umwimbo wa OTB, kuko OTB ubu twimbura icyayi kiri cababa amatoni 10,000 ku mwaka. Twasanze rero igihugu ca Chad ku mwaka c'importa amatoni Murakoze. Tuvuye mu gisagara ca N'Djamena mu gihugu ca Chad mu rugendo rw'akazi rwo kurondera amasoko y'icyayi cy'u Burundi. Nkuko umusanzwe mubizi, OTB n'ishirahamwe rya leta risanzwe ririma rikongera rigahingura rigashora n'icyayi. Ni muri iyo ntumbero rero leta y'u Burundi yifuje yuko icyayi cy'u Burundi coshorwa ku isoko mpuzamakungu, tukarondera abaguzi bakigura bitarinze guca ku bandi bantu, kugira ngo kironke icyayi cy'u Burundi kironke agaciro kaco. Mu myaka yaheze icyayi cy'u Burundi cahora gishoka ku bwinshi giciye ku isoko ry'i Mombasa. Isoko ry'i Mombasa rero tuvyiheje twasanze icyayi cy'u Burundi kitaronswa agaciro nk'uko vyategerezwa. Niho rero leta y'u Burundi yaciye iduha intumbero yuko ishiramwe OTB ryo kwirondera abaguzi bagura bitarinze guca ku bandi bantu. Ni muri iyo ntumbero rero ishiramwe OTB ubu ririko riragerageza kurondera abaguzi bagura bitarinze guca ku bandi bantu, abo twokwita abakomisiyoneri. Nko mu myaka 3 iheze ibice bishika 70% n'ibirenga by'icyayi cy'u Burundi byagurishwa biciye ku isoko ry'i Mombasa, no kuvuga biciye ku bandi bantu, ku migwi y'abandi bantu nk'itatu canke 4. Ariko aho bigeze ubu ku isoko ry'i Mombasa icyayi cy'u Burundi kigurirwayo ni bice biri munsi ya 20%. Ibice birenga 65 by'icyayi cy'u Burundi turiko tubironderera abaguzi babigura, twivuganiye OTB ivuganye n'umuguzi yakacagura. Ni muri iyo ntumbero rero n'igihugu ca Chad nk'igihugu bisanzwe bizwi muri Afrika ko banywa icyayi cinshi. Nkuko mwavyumvise nyene icubahiro umukuru w'igihugu ca Chad yaragendeye igihugu cacu cy'u Burundi mu mwaka wa 2024. Mwijambo yashikirije ko Chad yifuza kugura icyayi cy'u Burundi. Ni muri iyo ntumbero rero twaciye dutunganya uru rugendo rw'akazi, tukaba twarishikiye mu gihugu ca Chad, tukabonana n'abagwizatunga basanzwe barangura icyayi. Nabamenyesha yuko igihugu ca Chad twasanze mu biharuro batubwiye icyayi banywa ku mwaka kirarengeye umwimbo wa OTB, kuko OTB ubu twimbura icyayi kiri cababa amatoni 10,000 ku mwaka. Twasanze rero igihugu ca Chad ku mwaka c'importa amatoni 15,000. No kuvuga yuko igihugu ca Chad ni soko ryiza ku cyayi cy'u Burundi. Nuvuga rero uru rugendo rw'abayingira akamaro, kuko twarashoboye kuganira na bamwe mu bafata ingingo muri Chad, aho twabonanye n'umunyamabanga mukuru w'umugambwe MPS, umugambwe uri ku butegetsi mu gihugu ca Chad. Nawe nyene akaba yaronse yarishikiye mu gihugu cacu cy'u Burundi, akagendera n'ishiramwe OTB. Yaranejejwe nuko dushoboye kwishikira mu gihugu ca Chad kugira ngo iryayazwe rihebe rishigwe mu ngiro. Niho rero yaca aturarikira abagwizatunga basanzwe bakorera mu gisata cy'icyayi bari mu runani rw'abadandaza bo muri Chad. Abadandaza nabo twaragiranye inama, turagirana ibiganiro, baratumenyesha icyayi bifuza kugura uko kimeze. Turabaha ama echantiyo twari twagiye twitwaje, nabo baratwereka ama echantiyo y'icyayi bifuza kugura. Ubu rero ishiramwe OTB tugiye gukurikirana kugira ngo ico cyayi abene igihugu muri Chad basanzwe banywa
natwe tuba arico tubashira, kuko twasanze hari ubwoko bw'icyayi bakunda natwe turagifise, mugabo twara tukigwiza ku rugero ruto. Ubu rero tugiye kugwiza ico cyayi, ubwo bwoko bw'icyayi bakunda, kugira ngo iryo soko dushobore gushora icyayi cy'u Burundi kuri mu isoko ryo muri Chad. Umurimyi w'icyayi agiye kuronka karusho, kuko uko tuzogwiza kugurisha icyayi bidaciye ku bandi bantu abakomisiyoneri, ni ukuvuga n'igiciro tugurisha ko kizokwisununura. Igiciro cyisununuye n'umurimyi w'icyayi nawe nyene azoharonkera kunguko, kuko mu nteguro OTB iriko irihweza ingene umurimyi yokongererezwa igiciro ku mababi y'icyayi ashora. Nakamo rero notera abarimyi b'icyayi kugira ngo mwumve ko isoko rihari. Isoko rimaze kuba rihari, tugwiza umwimbo kugira ngo turonke ibyo dushora kuri iryo soko. Mu byo OTB bigiye gukora vyihuta, iriko irakora ibiharuro kugira ngo ibishikirize leta nayo ihave ifata ingingo yo kugira akigoro kandi yokongereza ko, kugira ngo abarimyi barushirizeho kugira umwete mu kugwiza umwimbo w'icyayi, narijya mwumva amasoko yaho twogishorera ahari.